Mesin kapal laut itu raksasa. Tapi tahukah kamu bagaimana mesin raksasa ini bisa mendorong kapal yang begitu besar melaju di atas air? Kebanyakan kapal besar pakai mesin diesel, bahan bakar dibakar di dalamnya, membuat piston bergerak dan menghasilkan tenaga luar biasa. Tenaga itu diteruskan ke poros panjang yang muter terus, mengirimkan kekuatan ke bagian belakang kapal. Di ujung poros ada baling-baling. Baling-baling ini dorong air ke belakang, dan menurut hukum fisika, kapal akan maju ke depan. Semakin besar baling-baling dan makin stabil putarannya, makin efisien kapal melaju di laut. Sederhana tapi brilian.